Важа хаттар дала хаттар де. Цхьа хӀума ала лаьара суна вай балхах лаьцна. Шайн АллахӀ дуьхьа. И кхечу бесара волуш волу ши стаг вуй, цу нахана отписаться дахьара аша. Цу нахана отписаться дахьара аша. Эхь ду хӀара, валлахӀи, дукха. Чу а хевшина, Ӏаш нах бу вайна, дӀа чу ваьлча, церан аватаркаш тӀехь турпалхой хуьлу дӀахӀоьттина. Имам Мансур, Байсхар, дӀа чу ваьлча, Раб АллахӀа хуьлу, ХӀунади Суннат хуьлу, ХӀунади нохчий къонах хуьлу. Шу хӀун деш дехаш ду цу чу а хевшина? Дегет ца хета шуна цу нахах хьовсар, церах делар? Дегет ца хета шуна, хӀей къонахий, цу нахах хьовсар? ЛутӀ-пайхамар къам, и нах, и санна нах хилар бахьана долуш хӀаллак ма бина. Дала хӀаллак ма бина уьш. ЛутӀ хӀусамнана хӀаллак ма йина, кӀел ма яхийтина. Шун дегаза муха ца хета цу нахана подписаться а дина Ӏар? И хьагича, и нах хьагича, оцу АллахӀ Делан вон наб кхетар ма яц. Оцу АллахӀ Делан вон яц-кх. Шу муха деха царна подписаться а дина? Шу дегнаш муха лов и хӀума, и санна долуш долу хӀума? Шу йижарий ма бу цаьрга хьедаш. Эхь дацара, эхь дацара. Ши АллахӀ дуьхьа отписаться дахьара аша цу нахана тӀе дуй. Кхин а цхьа хӀума ду, вежарий. Вай цу тобан чохь болх бан беза вай. Чохь болх бан беза вай дуй. Вай цу чохь къахьега деза, цу чохь хилар ца тоьа, цу чохь вай болх бан беза. Духа юха ма довла, дегнаш ма даха, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ Дала атта ца ло шуна толам. Цхьа хало тхуна мел хала ду хаьий шуна, дийнахь а, буьйсанна тхо дийшуш доцуш, тхан наб режим йоха а йоьхна. Тхан дегнаш, валлахӀи, эккха ма эккха, и хӀума хьагуш. Тхой доккха дерг ду хӀума до ца боху вай. Оцу АллахӀ Делан вара. ХӀокху деношкахь дегнаш лаза ма девлла тхан, валлахӀи, девлла-кх, и боьха хӀума хьа а гуш. Тхуна а ма дац и атта. Шун дийнахь 50 минотан цу чу а ваьлла, и жалоб кхуьйсича, шун хила зе ма дац, шу хан ма яц оха йийуш ерг. Тхайн хан ма ю оха йийуш ерг. Оцу АллахӀ Делан вара дегнашна уже ламаст ло хӀара хӀума хьа а гуш, хӀара боьхалла хьа а гуш. Вай оцу чохь ховшарах ца тоьа вай, цу чохь вай къахьега деза. Вай цу чохь 20, 100 яц дийнахь. Охьавола а ваьлла, хӀораммо цхьацца ши жалоб кхуьйсича, хилла хӀума ма дац цигахь. Вай хӀораммо къа ца хьегахь, тхо лархӀур ма дац. Олуш долуш долу боьха хӀума тхоьх алийтийша, шух а ца олура иза. Тхан сий дайийтийша цу нахага. И шадерг оха тӀелаьцна шуна. Хало оха тхайна тӀелаьцна шуна. Аша яй эцаш 5 минот, 10 минот хан ю. Тхан вай хӀара дерриг ца хӀоьттича, вай дерригам ву хӀара саца ца диш тхуна. Тхан ницкъ кхочур ма бац тхо, виъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ стаг бен ма вац тхо. Шу ойланаш охьаюзу шу. Цхьа хӀума дӀадоладаьлча чекх ца довла вай, иштта хила ца деза вай. Тхо иштта ойланца арадевлла дац шуна, тхан ойла хилла яц шуна. До конца Дала мукъалахь цунах пайда хилча агӀор дӀачекхдер ду шуна тхо. Тхайн хенаш яйуш, хӀара боьхар дӀайолучу юкъана. ТӀаккха шу сема хила деза, хьоме вежарий. Хьоме вежарий, шу сема хила деза дуй. Вай блокировать дина 40 аккаунт ю. Я АллахӀ. АллахӀу акбар. СубхьаналлахӀ. Вай блокировать йина 40 аккаунт ю, алхьамдулиллахӀ, дӀайиъна ю уьш. 70 видео ю вай дӀайиъна. ТӀаккха дукха болчара, алхьамдулиллахӀ, профилаш дӀакъевлина, сурташ дӀадехина, вай йижарий, вай чу ца кхийса, вай цхьа жима шуьга иштта цу агӀора болх беш болчу шуьга дӀагайтархьама, эца вай дехьа тобанна чу кхуьйсинера вай иза. ВаллахӀи, вежарий, результат чӀогӀа ю шуна, валлахӀи, юкъ, валлахӀи, юкъ. Дукха ма аккаунташ дӀакъевлина шаьш, чу довла, эца поиска чу хьовсийша. Мел дӀацӀанделла церан питана, мел хаза ду цу чохь. Аллаху акбар. 40 дӀакъевлина вай аккаунт. 70 видео дӀайиъна, уггар цхьа боьхеш дӀайихина. Метта хӀоттош берш а цара атта ца хӀоттайо шуна иза метта дуй, ахча дала деза шуна церан метта хӀоттош. Цундела и санна долуш долу зе вай царна шортта дийр ду, уьш къарбаллалц. ТӀаккха вуьйша, кхин агӀо болуш болуш бой вайн заблокировать. Царна тӀехь а вай болх беш бу шуна, шек дӀа ма хила. Кхин хир бу шуна, иншааллахӀ, дуй. Дела дахьа ду-кх. Вай цхьаьна дега цхьа хӀума бохуш дац-кх. ВаллахӀи, дац-кх. 40 ду шуна 40 аккаунт. Вай цхьаьна дега цхьа хӀума ца боху-кх. Вайн АллахӀ тоьал ву-кх. Я цхьаьнгге репост, я цхьа хӀума ца боху. ЙинчуьнГа АллахӀ Дала Шен гӀо дийр ду. Амма вай цхьана дена тӀе тевжаш дац, вай АллахӀна тӀе тевжаш ву-кх, цхьаъ ву-кх, шен цӀена цхьаъ ву-кх иза. Шен орца бен шегахь ца дехуш, орцах ваьлча шен бен гӀо ца луш, гӀо ца луш верг ву-кх иза. Иза диалина боху, бакъ ду, иза тан туьнан бара. Кхин бала бац те аса, со диалина ву вац цу хӀуманца бен. Тохур дуьйна да. Шо чӀогӀа Ӏаш ву, братан, аравала веза. Цул тӀаьхьа, хьоме, вежарий, йижарий, цхьа хӀума ала лаьара-кх. Оцу нахана тӀе а хийттуш. Оцу вай заблокировать бина зудчун тӀе а хийттуш цхьа дуй, муха эр ду суна? Церах, валлахӀи, борш ала ца лаьа суна. Оха хӀара дийр дуй, важа дийр дуй, тхо хьан вежарий дуй. Оцу АллахӀ Делора хир дацара шу. Миска сагана гӀо эшаш метте. Оцу АллахӀ Делора хир дацара шу хьарам хӀума дӀадоккхуш метте. Оцу АллахӀ Делора хир дацара шу ламазе. Оцу АллахӀ Делора маьждиге хир дацара шу. Хьарам хӀума ма дажаде, бӀоьхалла дӀаяккха аьлла, церан тӀе ма хӀоьттина шу. Шу хӀунда хӀоьттина хаьий шуна? Цара шайга цхьа дика дерг, цара шаьш хьастийтархьама хӀоьттина-кх. Оьсал хӀуманаш ю шу, кхин хӀумма а дац. Йовсарш, цо шу ма алара. Йовсарш. Ма меттиг карийна-кх шуна тӀехӀотта. ВаллахӀи, хӀоттур дацара шу АллахӀ бусалба нахана гӀо еш метте. ДаӀват дахьара, дарж дахьара аьлла, царна тӀе ма хӀоттур дацара шу. ВаллахӀи, дацара-кх. Шу хьанна тӀе хӀоьттина алийша? Шу хьанна тӀе хӀоьттина алийша? Бех. Хьарам хӀума ма леладе. Дийнан а, буьйсан а къинош летадайташ болуш болу зударшка 150 100 000 наха къинош летадайташ болуш болу нахана тӀе хӀоьттина-кх шу. Церан къинош къематаш дийнахь тӀе лоцалур дуй шуна? Лоцалур. Тахана кура девлла шуна, шайга цара цхьа хаза дош аьлла, цара хьестича. Цхьа доккха хӀума моьтту шуна, шу дац церан хьекъалш дац шу. Делахьара и эр дацара аша. Цара цхьа хьаста ма хьосу те, Ӏоьха ма вой. Хьо пекъар, зуда ца го, Ӏехош лелаш волу хьо, хьо хӀун таг ву, Дела дӀагӀар соьга. Кхечу махкара, кхечу къомахара нах бу, царна тӀехӀоьттина. Вай дика дерг де аьлча, вай дика дерг де аьлча, вай дика дерг де аьлча, вайга ла ца догӀу, хьа а баьхкина, меллаш бу ца гӀов, шайн къомах боцуш болуш болу нах цхьа дика дерг аьлча, уьш даржа деш Ӏаш бу уьш. Аллаху акбар! Аша-м шайн къам дохкург хилла сиха. ВаллахӀи, хилла-кх. ВаллахӀи, хилла-кх дуй. Цхьаъ эфире яьлла, цхьаъ яйтина вайна хьан. Охьахаьнехь шу иза масал хилийта боху шуна аша. Масал хилийта боху шуна ас. Цхьана сан ден сакхташ и мила ю хайтур дац, къайле кхин масал хилийта. Охьахаьна, цхьа гӀазкхи ву, ца хаьа со мила ву, ца хаьа. Цуьнца эфир еш ехаш ю и Биго олуш йолу канал чу. Цу чохь ехаш ю иза, юьхь гайташ. Цуьнан ас хазача дас дегаза дер дан таво. Шиъ ву кӀант, цуьнца къамелаш деш ехаш ю и, дӀахьулъелла яц иза. Дан таво эвхьаза къамел до цо. Цхьаммо язйо вай нохчичо, язйо. ДӀаяла, ахь хӀун леладо, хьайн мохк ахь юьхьӀаьржа ма хӀуьттадо ахь. Ахь ца хета хьуна аьлча, язйича боху. Кхечу къомах нах ма бу аьлча. Я не разделяю нацию, боху цо. Ша къаьмнаш ца къоьсто боху цо. Ойла еш, хьарам хӀума деш ву иза. Нехан Нахаца охьахаьнна Ӏаш ю иза. Коьрта дӀахьулъелла яц иза. Охьахаьнна яха. ХӀинца типа шега нацизм, национализм яц боху цо. До того! Эхь ца хета-кх царна. Для меня боху цо. Бусурба ву, керист ву боху цо. ХӀара хӀун бусурбалла дийцаш ю? Иза а вай вижий бу бохуш, яхаш ю кхин охьахаьнна. ХӀара хӀун бусурбалла дийцаш ю? МилгӀа дино магийна цига охьахаьнна яхаш хилла? Оцу динах шиттина йина боху вай цу нахага. Оцу АллахӀ Дела гӀур вара кху чуьра дӀа, и дӀаяьлла кху чуьра. Бусурба дин ду иза. Вон ма лела, оьсал ма эла аьлча, далил дала де, ва шуна кхин хӀун далил оьшу? Шуна хӀун далил оьшу кхин? Шуна хьенах эхь ца хета? ХӀара дин мукъана Ӏад дита, окху динах шаьш ду ма ала, шайна эхь ца хета? Шу хӀуманах эхь мукъана хетий шуна? Оцу Делора ца хета шуна цхьана хӀуманах эхь? Юха иштта вай совцийча, вайна хьан боху, боккхий нах хуьлу, тайпанаш ду, къомаш хуьлу. Окху дуьненца шуна хӀума эхь хета, хӀума диса а дисина, хӀей нах. Ша муваххьид ю боху цо. Цу тӀехь а ша, короче, бусурба а хета цунна охьахаьнна. Цо хӀун дин дийцур ду? Шен чуьра вошах, йишах-м эхь ца хетара цунна. ХӀара дин мукъана хӀунда хьоьху цу юкъа? Аллаху акбар. И нах бахьана болуш вай нохчийн йоӀарий сий ма дайина. Хаза кхоьлла болуш болу нохчийн йоӀарий, валлахӀи, бан ма бу уьш. Шайн цӀена, шайн оьзда, гӀилла, гӀуллакх долуш, церах хӀара 1000 йоӀ хьаелча дӀалур боцуш вайх хӀара цхьа йоӀ, валлахӀи, бан ма бу уьш. АллахӀ сий дойла-кх церан. ХӀара дуьне дохарх, иншааллахӀ, вайна юкъара дӀабер ма бац, цара и турпалхой кхиор ма бу. Ну, и есса хӀуманаш яц, уьш бахьана долуш сий дайина цара дуй. Хьаддита дин, ма Ӏехаде, шаьш нохчий ду ма ала, шу профиль тӀе ма ваьлча чеченка, чеченка бохуш хуьлу, шу чеченкаш дац. Чеченка Ӏадита. Шу оццу цӀарца шайн боьхалла яржош ду шу. Шайн лайк бахьана суна сторис чу хьакхахьийта, доьхарш деш, шен сурт чу кхийша, хьовсийша церан логика муха ю. Логика муха ю церан. Шен сурт кхосса цо. ДӀадеха, шен сурт кхосса цо, сатта а сеттана. Цунна тӀехь лайкаш ехка бохуш, сторис чохь тхуна скриншот хьаяйтина. Лайк хила бохуш. Хьовсийша церан логика муха ю. Аллаху акбар. Шен дегӀмах лайк яккхархьама, хӀара хӀун ю лайк? Оцу АллахӀ Делора, хӀара страница хӀинца дӀайиъча кхунах чот хеташ ма вац со. Оцу АллахӀ Делора вац-кх. Суна эшаш ма яцара. Хьовсийша церан цхьана лайках цара дуьхкина долу шайн дегӀ. ТӀаккха цара хӀун къонахий, хӀун турпалхой кхиор бу? Тхуна эфире а ехаш. ДӀавала, Дела, да, хьайн цӀе а юьхьа гайта, къонахалла воцуш волу хьо стаг а язйина, хьан даш а бацара мах. Оцу АллахӀ Делора ца йиталахь, дӀаеллахь суна кху чуьра. Вай оцу группи чохь талла а телла. Талла а телла. Хьовса а хьовса, мила кхосса еза, мила кхосса ца еза. Иштта бен цхьа чу кхуссуш яц вай цу чу. اللهم آمين. اللهم استر أعراضنا وأعراض المسلمين. اللهم آمين. Чу кхуьйсича, хьан боху, со хӀунда кхуьйсина цу чохь? Ша сурташ дӀадохур ду. Дика ду, Дела дахьара, кхетта кхара йоӀ аьлла, цхьана шина дийнахь Ӏадитича. Ӏадитича, юха сурташ дӀахьо. Оцу шина дийнахь чохь цуллал муъмин саг хир яц хьуна. Къуръанаш кхийсаш, хьехамаш кхийсаш. Цхьа жима Ӏадитича, юха шен дегӀамаш хьулуш. Аша дан хӀун до? Тхан дуьхьа ма дахийша, оха-м ца боху шуна тхан дуьхьа даха. АллахӀан дуьхьа дахийша иштта. Шайн АллахӀан дуьхьа. Тхан дуьхьа дохуш ма дац. Тхо-м тахана ду, кхана дац, тхо-м лийр дӀадер ду. АллахӀан хьалха дӀахӀотта ма деза шу, хӀей нах. Амин, амин. Со молла вац. Делахь ма хӀума элира-кх Ӏа, Налаев. Ма чӀогӀа хӀума элира-кх Ӏа. Оцу АллахӀ Дела вара. Хьо самаберш-м гӀалахь хилча, мичахь хилла а шуьга-м ца кхочу и доьналла. И ала, и оцу оьсал хӀуманаш дуй, комментареш сайн оцу АллахӀ Дела вара шуьга-м ца кхочу иза. Ас сайн лелош дерг, сайн ницкъ кхочуш дерг леладора. Шу-м ца кхочу элементарно царна комментареш ца яа доьналла шу-м ца кхочу, оцу АллахӀ Дела вара ца кхочу-кх. Хьо мичахь валахь дац и къонахалла ду хьуна оцу нахана ахь лайкаш ца ехкар. Шуьга-м оццул къонахалла ца кхочу. Не, цаьрга дерг дӀа ца аьлча, Ӏамац лой кхузахь. Дерг-м хьан деза дӀа а ала. Шу нах бу хаийта деза. КӀант вуй, ша ца доккха къамел ди матта. Шу бала ца кхочуш хӀума дац, сан коьрта долуш йолу пес, сан тӀеюхуш ерг, со милох дуй, маьждиге а вахана хьехам беш ву охьа, оха эфир хьалха бан ваьгӀи со. Ва алейкум салам. АллахӀ реза хуьлда, вежарий. Вало хьан юьхь гучуваккха, вала дешна къайракх бала мича боху. Дудаев, оцу тӀехь шеко яц. Аша-м Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эр хилла и хӀума. Вежарий, АллахӀ реза хуьлда, Дала сий дойла. Поддержка чӀогӀа ю шуна, алхьамдулиллахӀ, кху хӀуманна тӀехь вежарий шек дӀабац. Массо а бусалба стагана хуьлийла АллахӀ реза. Яра яша ца еш аьлла, цхьаьна эфир хьаяйтана. Мединате карантин дӀа ца яьлла, вежарий, кхузахь цхьа карантин дӀа ца яьлла, комендантский час дац, иза лахдина кхара просто. Карантин дӀа ца яьлла. Амин, вежарий, АллахӀ дуьхьа. Оха мерхи батт. Девлла, девлла. Меттахь девлла жинаш. Валлахь, дӀадихкина дара уьш, мархи батт. Кхера дерш мичара даьхкина хац. О, ИншааллахӀ. Оцу АллахӀ Дела вара яьлла окху чуьра ара. Хьовсийша, оццул дуй. Эвхьаза бу-кх уьш. Чу а баьхкина дац. И хӀуманаш язъяла. Тархь ламаз мас дан деза? Тархь ламаз хьайн мел дов йиш йолуш ву-кх хьо, 8 ракаӀат ду, чӀагӀделла деана, гуьйшта лекха хьала дукхах дина аьлла деана ду, 24 иштта лекха хьала деана аьлла деана ду асхьабаша. Дийр ду я. Дика ду, вежарий, чохь хаттарш дац дуй, хан яц вай дуй, АллахӀ реза хуьлда догӀарна. АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла, АллахӀ Дала галваьлларг нийсавойла, АллахӀ Дала къинхетам бойла. Вай дӀа ма аьлла аса, дуй харц дуй баьӀнай, харц дуй баьӀначо кхаа дийнахь марха кхаба деза. И ду цуьнан кафарат. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала сий дойла шун, вежарий, АллахӀ реза хуьлда шуна.